Mi por bisa for di 2021 te ku awor 2024, si mi por mira e trayektoria kon Beata Foundation a bin ta prepará kandidata, kon nos ta logra yega na invershonnan, mi ta bisa pa nos kandidata por lusi internashonal, mi por bisa ku esaki a krese sigur i e interes bou di mayornan pa Hinka nan yu den e mundu di beyesa tambe a subi masha tantu mes i mi ta bisa ta danki na kada mayor ku a bin ta kere den nos proyektonan, danki na kada representante ku a bin ta saka nos kara ultimamente yegando na top internashonal òf yegando na korona internashonal a pone ku awe mi por bisa e ideologia di mundu di beyesa 2024 komparashon ku 2021 a kambia kompletamente aki riba nos isla i mi ta kere esaki ta djis e komienso pasobra ainda Beata no tin ni sinku aña pues mi ta kere aki menos ku sinku aña pronto nos lo yega na plataforma di mas importante den mundu di beyesa i mi tin sigur ku dia nos yega aki Boneiru su nòmber lo resoná for di nos promé aña. Lo mi tin gana di gradisí tur tur sponsornan ku a keda den Angelis i mi kier hasi un yamada na sponsornan ku ainda ta bisa ok bo ke duna un granito pa representante di Boneiru, tuma kontakto ku nos via beata.foundation@gmail.com òf riba WhatsApp 787 6230 pasobra asina aki huntu nos ta bai selebrá e logro aki dia 27 di febrüari próksimo.